dan kami iringi setelahnya dengan rasul-rasul, dan kami telah berikan kepada Isa putra Maryam bukti kebenarannya, serta kami perkuatkan dia dengan Ruhul Kudus. Mengapa setiap rasul yang datang kepada kamu membawa sesuatu yang tidak kamu sukai, kamu menyombongkan diri, sehingga sebagiannya kamu mendustakan dan sebagian yang lain kamu membunuhnya? Dan mereka berkata pula, hati kami tertutup. Tidak, bahkan Allah telah melaknat mereka kerana keingkaran mereka. Oleh kerana itu sedikit sekali mereka yang beriman. Dan ketika sampai kepada mereka sebuah kitab daripada Allah yang mengesahkan apa yang ada pada mereka, padahal sebelumnya mereka itu sentiasa memohon kemenangan ke atas kaum kafir musyrik. Tetapi setelah sampai kepada mereka apa yang mereka sedia mengetahui kebenarannya itu, mereka mengingkarinya, maka laknat Allah menimpa orang-orang yang mengingkari. Sangatlah buruk mereka menjual dirinya dengan mengingkari Al-Quran yang diturunkan oleh Allah, kerana dengki bahawa Allah menurunkan kurnia-Nya kepada siapa yang Dia kehendaki di antara hamba-hambanya. Kerana itu mereka mendapat kemukaan demi kemukaan, dan kepada orang yang kafir itu beroleh azab yang menghinakan. Dan apabila dikatakan kepada mereka, percayalah kepada apa yang diturunkan Allah, mereka menjawab, kami hanya percaya kepada apa yang diturunkan kepada kami. Dan mereka ingkar kepada apa yang setelahnya. Padahal Al-Quran itu adalah yang hak, yang membenarkan kitab Taurat yang ada pada mereka. Katakanlah, jika demikian, mengapa kamu dahulu membunuh Nabi-Nabi Allah jika kamu orang yang beriman? Dan sesungguhnya Musa telah datang kepada kamu dengan bukti-bukti kebenaran. Kemudian kamu menyembah anak lembu sepeninggalannya, dan kamu adalah orang yang zalim. Dan ketika kami mengikat janji kepada kamu, dan kami angkat bukit Tusina itu di atas kamu, berpeganglah apa yang kami berikan kepadamu itu dengan bersungguh-sungguh. Dan dengarlah, mereka menjawab, kami dengar, tetapi kami tidak mahu mentaati. Dan menyembah anak lembu itu telah meresap dan mensebati di dalam hati mereka kerana kekafiran mereka itu. Katakanlah, sangat buruk apa yang disuruh oleh kepercayaan kamu itu kepadamu, kalau kamu orang yang beriman. Katakanlah, jika syurga akhirat di sisi Allah itu khusus bagimu, bukan untuk orang lain, maka mintalah kematian jika kamu orang yang benar. Tetapi mereka tidak menginginkan kematian itu selama-lamanya, kerana dosa-dosa yang telah dilakukan tangan-tangan mereka. Dan Allah Maha mengetahui terhadap orang yang zalim itu. Sesungguhnya kamu mendapati mereka itu manusia yang paling tamak akan kehidupan, bahkan lebih tamak dari orang kafir musyrik. Setiap orang dari mereka harapkan sekiranya diberi umur 1000 tahun, padahal umur panjang itu tidak akan dapat menjauhkan mereka daripada azab. Dan Allah Maha melihat apa yang mereka kerjakan. Katakanlah, sesiapa memusuhi Jibril kerana dia yang telah menurunkan Al-Quran ke dalam hatimu dengan izin Allah, yang membenarkan kitab-kitab yang terdahulu, menjadi petunjuk dan kabar gembira kepada orang yang beriman. Sesiapa memusuhi Allah, malaikat-malaikatnya serta rasul-rasulnya, khususnya Jibril dan Mikail, maka sesungguhnya Allah adalah musuh bagi orang-orang kafir. Dan sesungguhnya kami telah menurunkan ayat-ayat yang jelas kepadamu, dan tidak ada yang akan mengingkarinya selain orang-orang fasik. Mengapa setiap kali mereka mengikat perjanjian, segolongan dari mereka melanggarnya, bahkan kebanyakan mereka tidak percaya. Dan apabila datang kepada mereka seorang rasul dari sisi Allah yang mengesahkan apa yang ada pada mereka, maka sebagian daripada orang-orang yang diberi kitab itu melemparkan kitab Allah ke belakang mereka, seolah-olah mereka tidak mengetahuinya. Dan mereka mengikuti ajaran sihir yang dibacakan oleh syaitan pada masa kerajaan Sulaiman. Padahal Sulaiman itu tidak kafir, tetapi syaitan itu yang kafir, kerana mereka ajarkan sihir kepada manusia. Dan apa yang diturunkan kepada dua malaikat, Harut dan Marut, di negeri Babylon, padahal keduanya tidak diajarkan sesuatu kepada seseorang sebelum berkata, sesungguhnya kami hanya cubaan.
maka jangan kamu menjadi kafir. Maka mereka mempelajari dari keduanya apa yang boleh menceraikan antara seseorang dengan isterinya, padahal mereka tidak dapat memberi mudarat dengan sihir itu terhadap seseorang pun kecuali dengan izin Allah. Sebenarnya mereka mempelajari sesuatu yang hanya membahayakan mereka dan tidak memberi manfaat pun kepada mereka. Sesungguhnya mereka sedia tahu bahawa sesiapa memilih sihir itu nescaya tidak akan mendapat keuntungan di akhirat. Sangat buruk apa yang mereka pilih bagi diri mereka sendiri, kalaulah mereka mengetahui. Seandainya mereka beriman dan bertakwa, pada pahala dari Allah pasti lebih baik sekiranya mereka tahu. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu berkata Raina, sebaliknya katakanlah Unzuma, dan dengarlah kamu. Dan orang-orang kafir itu hanya mendapat azab yang pedih. Orang-orang kafir dari ahli kitab dan juga orang-orang musyrik tidak suka sekiranya diturunkan sesuatu kebaikan kepada kamu dari Tuhan kamu, padahal Allah berhak menentukan rahmatnya kepada orang yang Dia kehendaki, dan Allah pemilik kurnia yang amat besar. Ayat yang kami batalkan atau kami hilangkan dari ingatan, pasti kami ganti dengan yang lebih baik atau yang sebanding dengannya. Tidakkah kamu mengetahui bahawa sesungguhnya Allah Maha Berkuasa atas segala sesuatu? Tidakkah kamu mengetahui bahawasanya Allah memiliki kerajaan langit dan bumi, dan tidak ada bagi kamu pelindung dan penolong selain Allah? Apakah kamu hendak bertanya kepada Rasulmu seperti halnya Musa ditanya dahulu? Sesiapa menggantikan iman dengan kekafiran, maka sesungguhnya dia telah tersesat dari jalan yang lurus. Banyak di kalangan ahli kitab menginginkan jika mereka dapat mengembalikan kamu menjadi kafir kembali setelah kamu beriman, kerana rasa dengki dalam diri mereka sendiri sudah nyata kepada mereka kebenaran. Oleh itu, maafkanlah dan biarkanlah mereka sehingga Allah menunjukkan kuasanya. Sesungguhnya Allah Maha Berkuasa atas segala sesuatu. Dirikanlah solat serta berikanlah zakat dan segala kebaikan yang kamu kerjakan untuk dirimu. Tentu kamu mendapat balasannya di sisi Allah. Sungguh Allah Maha melihat segala yang kamu kerjakan. Dan mereka berkata, sekali-kali tidak akan masuk syurga kecuali orang Yahudi atau orang Nasrani. Dan demikian itu hanyalah angan-angan mereka. Katakanlah, tunjukkanlah bukti kebenaran kamu jikalau kamu orang yang benar. Tidak begitu, bahkan barang siapa yang menyerahkan dirinya sepenuhnya kepada Allah, sedangkan dia berbuat kebaikan, maka dia akan beroleh pahala di sisi Tuhannya, dan tidak ada kebimbangan pada mereka, dan mereka pula tidak akan berduka cita. Dan orang Yahudi berkata, orang Nasrani itu tidak mempunyai suatu pegangan. Dan orang Nasrani pula berkata, orang Yahudi itu tidak mempunyai suatu pegangan, padahal mereka membaca kitab masing-masing. Demikian juga orang-orang yang tidak berilmu berkata seperti ucapan mereka itu. Maka Allah akan mengadili mereka pada hari kiamat tentang apa yang mereka saling persisihkan itu. Dan siapakah lagi yang lebih zalim daripada orang-orang yang menghalangi menyebut nama Allah di dalam masjid-masjidnya, dan dia berusaha pula untuk meruntuhkannya. Mereka itu tidak patut memasukinya kecuali dengan rasa takut mereka mendapat hinaan di dunia ini, dan di akhirat kelak mereka akan mendapat azab yang amat berat. Dan milik Allah timur dan barat, maka kemanapun kamu menghadapkan diri, maka disitulah kiblat yang diredai Allah. Sesungguhnya Allah Maha Luas lagi Maha mengetahui. Mereka berkata, Allah mempunyai anak. Maha suci Allah, bahkan miliknya apa yang di langit dan di bumi. Semua itu tunduk kepadanya, pencipta langit dan bumi. Apabila dia hendak menetapkan sesuatu, dia hanya berfirman padanya, jadilah, maka menjadilah sesuatu itu. Dan orang-orang yang tidak berilmu berkata, mengapa Allah tidak berkata-kata dengan kita atau datang kepada kita suatu keterangan? Demikian pula orang-orang yang sebelum mereka pernah berkata seperti ucapan mereka itu.
hati mereka adalah serupa. Sesungguhnya telah kami menjelaskan ayat-ayat kepada orang-orang yang mahu percaya dengan yakin. Sesungguhnya kami telah mengutus kamu dengan kebenaran sebagai pembawa kabar gembira dan pemberi amaran. Dan kamu tidak akan ditanya tentang penghuni-penghuni neraka. Orang Yahudi dan orang Nasrani tidak rela atau bersetuju kepadamu, sehinggalah kamu menuruti agama mereka. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah itu adalah petunjuk yang benar. Dan jika kamu menuruti keinginan mereka setelah sampai ilmu kepada kamu, maka tidak akan ada bagi kamu pelindung dan penolong daripada Allah. Orang yang telah kami berikan kitab, mereka membacanya sebagaimana mesti. Mereka itulah orang yang percaya kepadanya. Dan sesiapa mengingkarinya, mereka itulah orang yang rugi. Wahai Bani Israel, ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepada kamu, dan aku telah melebihkan kamu mengatasi umat-umat yang lain. Dan takutlah kamu pada hari tidak seorang pun dapat melepaskan orang lain sedikit pun. Tebusan tidak akan diterima daripadanya. Bantuan tidak berguna baginya, dan mereka tidak akan ditolong. Dan ketika Ibrahim diuji oleh Tuhannya dengan beberapa kalimah, maka dia pun laksanakannya dengan sempurna. Dia berfirman, sesungguhnya aku menjadikan kamu sebagai pemimpin bagi seluruh manusia. Dia berkata, jadikanlah juga daripada keturunanku. Allah berfirman, janjiku ini tidak berlaku bagi orang yang zalim. Ketika kami menjadikan Baitullah itu tempat berkumpul dan tempat aman bagi manusia, dan jadikanlah makam Ibrahim itu tempat solat, dan kami telah perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail, bersihkanlah rumahku untuk orang-orang yang tawaf, orang-orang yang itikaf, orang-orang yang rukuk, dan orang-orang yang sujud. Dan ketika Ibrahim berdoa, wahai Tuhanku, jadikanlah ini negeri yang aman, dan berikanlah rezeki berupa buah-buahan kepada penduduknya, iaitu di antara mereka yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Dia berfirman, dan kepada orang yang kafir ingkar pun akan aku berikan juga kesenangan yang sementara, kemudian aku akan memaksanya ke dalam azab neraka, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Dan ketika Ibrahim bersama-sama dengan Ismail meninggikan binaan asas Baitullah sambil berdoa, wahai Tuhan kami, terimalah daripada kami, sesungguhnya Engkau yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Wahai Tuhan kami, jadikanlah kami orang yang berserah diri kepadamu, dan juga anak cucu kami umat yang patuh berserah diri kepadamu, dan tunjukkanlah kepada kami cara-cara ibadat kami, dan terimalah taubat kami, sesungguhnya Engkau maha penerima taubat lagi maha penyayang. Wahai Tuhan kami, utuskanlah di tengah-tengah mereka seorang rasul daripada kalangan mereka sendiri, yang akan membacakan kepada mereka ayat-ayat-Mu, dan mengajarkan kitab dan hikmah kepada mereka, dan menyucikan diri mereka, sesungguhnya Engkaulah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Orang-orang yang membenci agama Ibrahim hanyalah orang-orang yang memperbodohkan dirinya sendiri, kerana sesungguhnya kami telah memilihnya di dunia ini, dan di akhirat kelak dia termasuk orang yang soleh. Ingatlah ketika Tuhannya berfirman kepadanya, berserah dirilah. Ibrahim menjawab, aku menyerah diri kepada Tuhan semesta alam. Ibrahim telah wasiatkan itu kepada anaknya, dan Yakub katanya, wahai anakku, sesungguhnya Allah memilih agama ini untukmu, maka janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan Muslim. Apakah kamu menjadi saksi saat maut menjemput Yakub, ketika dia bertanya kepada anaknya, apa yang kamu sembah sepeninggalan aku kelak? Mereka menjawab, kami menyembah Tuhanmu dan Tuhan nenek moyangmu Ibrahim, Ismail dan Ishak, yaitu Tuhan yang Maha Esa, dan kami tunduk berserah diri kepadanya. Mereka itu umat yang telah lalu, baginya apa yang telah mereka usahakan, dan bagi kamu apa yang telah kamu usahakan, dan kamu tidak akan ditanya tentang apa yang mereka kerjakan.
Dan mereka berkata, jadilah kamu Yahudi atau Nasrani, nescaya kamu mendapat petunjuk. Katakanlah, tidak, bahkan kami akan mengikut agama Ibrahim yang lurus, dan bukanlah dia daripada orang musyrik. Katakanlah, kami percaya kepada Allah dan kepada apa yang diturunkan kepada kami, dan kepada apa yang diturunkan kepada Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub dan anak cucunya, dan juga kepada apa yang diberikan kepada Musa dan Isa, serta kepada apa yang diberikan kepada nabi-nabi daripada Tuhan mereka. Kami tidak membeza-bezakan seseorang pun di antara mereka, dan kami berserah diri kepadanya. Maka jika mereka telah percaya sebagaimana yang kamu percaya, maka sesungguhnya mereka telah mendapat petunjuk. Tetapi jika mereka berpaling, maka sesungguhnya mereka akan berada di dalam permusuhan. Maka Allah akan memelihara kamu daripada mereka. Dan dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Celupan Allah, siapa yang lebih baik celupannya dari Allah, dan kepadanya kami beribadah. Katakanlah, apakah kamu hendak berdebat dengan kami tentang Allah, padahal dialah Tuhan kami dan Tuhan kamu. Bagi kami amal kami, dan bagi kamu amal kamu, dan hanyalah kepadanya kami dengan tulus mengabdikan diri. Patutkah kamu berkata bahawa Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub dan anak cucunya adalah orang-orang Yahudi atau Nasrani? Katakanlah, apakah kamu yang lebih mengetahui atau Allah? Dan siapakah yang lebih zalim dari orang yang menyembunyikan keterangan yang diberikan Allah kepadanya? Allah sekali-kali tidak akan lalai terhadap apa yang kamu kerjakan. Mereka itu umat yang telah lalu, baginya apa yang telah mereka usahakan, dan bagi kamu pula apa yang telah kamu usahakan, dan kamu tidak akan ditanya tentang apa yang mereka kerjakan. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahirabbil alamin.